Leimakhong Army camp tagi phakhiba Laishram Kamal Babu asi Knf-P gi commander Tiger kouba meeoi amagi Paotak Makhada Hatkhre hainariba wapham asina achumba oiramlabadi meeyamna Indian Army da kayam kuina thajaba thamgadouribano haina Senjam Chirang Meira Paibi gi Secretary Heikham Ambrabati na phongdorakli wapham ase salungpham gi mihat janingte fajin kiba khulngakpa sing condition yauduna thadukadabani amade police commando sing maijai da thauna utkanu haina thaba banner gi makhada ngase sekmai AC gi manungchana leiba Senjam Chirang chathakiba wakat khongjang da mahakna phongdokhibani wakat khongjang aduda Heikham Ambrabati na hai ngasi ngarang ase social media gi platform singda loirakliba Laishram Kamal Babu ase Knf-P gi commander Tiger kouba meeoi amagi Paotak matung ina Hatkhre Kamal Babu na sizinaramba mobile phone ising da thadakhibaga loinana gari aduguna manghankhre hainariba asina achumba oirabadi Indian Army da meeyamna kayam kuina thajaba thamgadouribano Army gi campus manungda thabak tawriba meeoi amabu pharaga hatkhiba haibase Army amasung Knf-P ga logtunabani haibada laloi hiram asida state amadi center na akanba mideng changduna Kamal Babu hatpada chainariba kuge terrorist sing amade Leimakhong da leiba Army gi makok thongba singi mathakta chapchana wayal chathagadabane makhatan asigumba thodok ase amuk hana thoktanaba Leimakhong gi Army camp ase loktokhigadabane Kamal Babu phakhiba numit adumaktada Hatkhre hainariba wapham asina achumba oirabade mahaki asiba hakchang athubada imung manungda sinaduna aroiba mathau manga pangthokhalo karigumba wapham asida lengak amadi Army gi maikaidagi thabak oina paikhalakta tarabade lamdam asigi CSO amade Meira Paibi singna kanmu kongjang changsilagani haina magna makhatana phongdokhe Army sida parjabu ngak chelini haiba Leimakhong da leiba Army batalel asida sangiba magi da colony da thabak tawriba meeoi amabu kuki ga manaraga hatpa phaba haibasibu karamba makhangi ailono masi thasengna suya janingde asumna Army na sum mathang mathang micham parja singa sibu sum hatlaglagadi mamai thangdadi maitai haiba khoi sibu pura tumnaba hatlage haibraba masi suya ningde aduna sarkarna amadi center gi sarkarna miyeng changbiduna masida hatliba kuki gi amadi Army asibu action logduna thunamak Leimakhong Army ki masibu phuktok masi lokthokpio praja khoina masi sasan tawrage kuki ga makhoi ga manaraga tawgibanina akoi mission praja sing ase masida harassment piba